Syalom, mejuah-juah man banta kerina, senina-senina Moria, i ja pe kam ringan, salam sehat man banta kerina. Gundari enggo seh waktuna kita mengikuti PA Moriata. Man bandu nyonya rumah, nora kami kakak Mama MK enggo banci benakenndu. Bujur. Bujur, mejuah-juah man banta kerina Moria. Pertama-tama lebe, puji ras syukur si panjatken man Tuhan Dibata, i ja i bas lias ras perkuah atena enggo itemanina kita guna banci kita mengikuti PA Morianta i bas ingan enda. Man kam senina Moria kami si i rumah, mejuah-juah man bandu kerina, salam sehat. Mari dage sibenai PA Morianta enda, alu rende kita i bas Kitab Ende-endenta nomor 348, Ersembah. Ersembah perlu i bas doni enda. Siendeken ras terusna. Gundari, mari ras kita ertoto, ertoto kita. Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, Bapa si itandai kami i bas gelar AnakNdu Yesus Juru Selamat kami, Bapa, i bas ben wari enda enggo kami pulung anak-anakNdu, Moriandu, lako erban PA Moria kami, Bapa. Bapa si ni Surga, bujur ikataken kami i bas penemanindu kami, mejuah-juah, sehat-sehat kami kerina. Bapa, hadirlah Kam i bas PA Moria kami enda, maka kai kari si ibegiken kami, Bapa, banci ipakeken kami i bas kegeluhen kami. Bage pe, Bapa, ertoto kami man pendeta kami si mere, si ngerangkum PA Moria kami i bas wari si sendah. Bapa, dage si mbereken kepentaren man pendeta kami, gelah kata si ipesehna man kami, Bapa, berguna i bas kegeluhen kami, banci pegegeh kiniteken kami. Bujur Bapa, benaken kami dage PA Moria kami enda, i bas gelar AnakNdu Yesus Juru Selamat kami si nggeluh. Amin. Bahan ogenta i bas PA-nta ben wari enda ibuat i bas Josua 24 ayat 14 seh 18. Bagenda katana, "Dage genduari nina Josua ngumputi rananna, 'Pehagalah Tuhan janah sembahlah Ia alu tutus ras patuh. Pedauhlah dibata si nai isembah nini-ninindu i Mesopotami ras i Mesir, janah man Tuhan sajalah kam ersembah. Adi la iakapndu mehuli ersembah man Tuhan, pilihlah sendah ise atendu isembahndu. Dibata si isembah nini-ninindu i Mesopotami, ntah dibata kalak Amori si inganindu tanehna genduari. Tapi adi aku ras isi jabungku, Tuhan saja ngenca isembah kami." Ngaloi bangsa e nina, "Ndigan pe la kami nggit nadingken Tuhan, jenari nembah man dibata si deban. Tuhan Dibata kami maba kami ras bapa kami i bas perbudaken nari i Mesir. Janah idah kami tanda kuasa si ibahanNa, ijagaina kami gelah terkelin ku japa pe kami mentas, arah tengah-tengah bangsa-bangsa si mentasi kami. Asum kami merangi taneh enda, ipelawes Tuhan kerina kalak Amori si ringan i jenda. E maka kami pe nembah man Tuhan, Ia kap Dibata kami. Gundari seh i bas kuturiken sitik penggejapenku kerna ogen PA Morianta si bas wari si sendah, alu tema Maba Isi Jabu Nembah Tuhan. Tujun gelah Moria meteh komitmen Josua maba isi jabuna pehaga dingen nembah Tuhan. Si peduaken, ngaturken kebaktin keluarga. Senina-senina Moria si kelengi Tuhan, i jenda kuturiken penggejapenku kerna bahan PA Morianta i bas wari enda. I jenda kita ngerana kerna Josua. Sieteh maka enca Musa mate, Josua menggantiken Musa mimpin bangsa Israel. Ras pe Josua enda kang si mimpin bangsa Israel guna ndatken taneh Kanaan, i bas ia ndatken taneh Kanaan e melala tuhu gedang prosesna, melala peperangen si harus ilakenna. Tapi senina-senina Moria, adi kita marenda sekolah minggu, sieteh cerita uga bangsa Israel meruntuhkan tembok Jeriho nina. Bagem Josua enda merebut taneh Kanaan. Janah ngenca Josua enda enggo metua, janah iakapna kin pe enggo lanai ndekah umurna, ipepulungna bangsa Israel enda. I je iturikenna uga perkuah dingen perkeleng Tuhan si nemani bangsa Israel enda, mulai kin ia i bas perbudaken i taneh Mesir, seh ia banci lepas i taneh Mesir nari. Iturikenna kuasa Tuhan si nemani bangsa Israel, ibereken Tuhan tulah, 10 tulah man bangsa Mesir, i je maka enggo banci ilepaskenna bangsa Israel i taneh Mesir nari. Ituriken Josua enda kerna kebaiken, kemurahen Tuhan ras pengkawali Tuhan man kalak Mesir, gelah tek kalak Israel enda maka la pagi iduakenna Tuhan. Jenda siidah Josua enda ertanggung jawab ia kerna kiniteken bangsa Israel. Alu nina, isungkunna bangsa Israel enda, "Ise kin atendu isembahndu?" nina. "Dibata-dibata nini-ninindu si isembahna i Mesopotamia, ntah pe dibata-dibata si isembah kalak Amori," bage nina Josua man bangsa Israel. Tapi nina Josua, "Adi aku ras isi jabungku, Tuhan saja nge isembah kami," nina. Senina-senina Moria, adi isungkun pe kuakap kita, enggo pasti jawabta, "Aku pe ras isi jabuku Tuhan saja isembah," bage kuakap pengakunta kerina kita Moria. Tapi senina-senina Moria, i jenda kita isuruh kita mengemban tugas gelah mabai isi jabuta nembah man Tuhan. Kuakap si enda enggom si ilakoken kerina kita Moria, enggom Silakoken enda i bas jabuta sekalak-sekalak. Salah sada tugasta senina Moria, emkap ngiahken Mamreta gelah ia reh ku PA. Sebabna adina Mamre rajin ia er-PA, ulih si mehuli tentu ibabana ku tengah-tengah jabunta. Bage pe anak-anak permata si lit i bas rumahta, sipersingetilah ia rusur. Gelah anak-anakta enda pe maba kiniulin ku jabunta, ku sekelewetta, terutama i bas kegeluhenna pagi ia erkemalangen man Tuhan. Senina-senina Moria, kami i bas jabu, iban kami sada kebaktin sebelum kami mengikuti PJJ-nta, kebaktian kami lebe. Ibagi tugas bergilir. Ncege kami dung kebaktian, e maka isungkuni kami anak-anak, kai kin sura-surana nandangi kami orang tuana, janah pe kai ka sura-sura kami nandangi anak enda. Puji Tuhan, senina-senina Moria, mehuli kal hasilna. Ence aku maun-maun bage bas ukurku, lit kang tuhu dampak positifna korona ndai ateku. Perban banci kita kebaktin i rumah, banci sibina hubungan yang lebih baik ras anak jabunta. Ncege dung kami kebaktian kecil ndai, e maka kelanjut kami ku kebaktian PJJ-nta. Bagendam si ilakoken kami tiap-tiap wari. Senina-senina Moria, kita harus, kita nge si kuakap ertanggung jawab man jabunta. Memang Mamre nge imam i tengah jabu ningen, tapi kita Moria mempunyai peran penting untuk maba isi jabu nembah man Tuhan. Senina-senina Moria, marilah sipindo gegeh man Tuhan gelah kita banci mbabai jabunta ku si mehuli, amin pe pasti nge lit nge kari pasang surutna, enda labo dalih, yang penting kita tetap berpegang teguh man perintah Tuhan, sipegegehi kinitekenta, si gelah arah kai si ilakoken banci terpuji gelar Tuhan, ipasu-pasuna kita, mejuah-juah kita kerina. Bujur. Guna ngumputi kata tuan rumah, rende kita lebe sekali nari i bas Kitab Ende-endenta nomor 59 ayat 1 ras 2. Gundari enggo ka kita seh i bas penggejapen, man kam diaken kami, kakak Mamak Nopen, enggo banci benakenndu. Bujur, kami pe tuhken kami sitik penggejapen kami kerna bahan PA-nta i bas wari sendah. E me temana ndai mabai isi jabu nembah man Tuhan, tujun gelah Moria pe ngasup ngaturken kebaktin i bas keluarga. Senina Moria, ndai enggo jelas ndai ituriken tuan rumahta si arah lebe, maka ndai tentang Josua, nina adi komitmen Josua, katakenna nina, "Adi aku ras isi jabungku, Tuhan saja ngenca isembah kami," nina. Jadi senina Moria, i bas kesempaten enda, ipersingeti kita selaku Moria, uga kita ngaturken kebaktin keluarga i bas jabunta masing-masing. Secara gereja memang enggo iaturken lit wadah untuk keluarga. I bas PJJ pe enda me sada wadah melibatken bapa, Mamre, Moria, nande bage pe Permata anakta. Tapi bas kenyataanna mon-mon adi bas sektor kami lah ningku, nterem denga nge anak-anakta la ikut bas PJJ enda. Mungkin karena waktu ras kegiatanna si deban, masih sekolah, masih kegiatan Permata, banci mon-mon la ikut enda anak-anakta. Bage pe bas pekan kebaktin keluarga pe, enda pe lit si laksanaken i bas gerejanta, enda pe melibatkan kerinana, nande, bapa, ras anak-anakta. Tapi si idah kinatana memang anak-anakta pe, e pe la nterem. Mungkin anak-anakta deba sekolah, ujian, jadi la kita terlibat anak-anakta je. Nah, jadi i bas kesempatan enda nina, maka kita Moria min banci ngaturken kebaktian i bas tengah-tengah keluargata. Jadi uga enda kita ngaturkenca, pengalamanku ka bagenda. Adina senina Moria si erpelebe ndai, sope langa PJJ nina, ia banna lebe kebaktian keluarga sangat bagus ya. Jadi bas kita pekan doa keluarga pe, lit ka nge enda ibahan 2 hari sebelum kita secara sektor, lit ka sibahan i rumah bage. Jadi antara kita ras anak, ras bapa, ras nande. Jangan, adi kuukuri memang sangat-sangat luar biasa i bas kebaktin keluarga enda. Uga hubungenta ras anak, ras nande, ras bapa i bas tengah keluarga. Jadi, enda me kuakap memang si perlu kal man banta, bagi nina Moria si erlebe, sebabna kebaktin enda maba kiniulin nina, maba si mehuli, sangat luar biasa memang. Banci si praktekken bagi aku pernah praktekken kami bagenda kebaktin keluarga, adi kakak ndai nina ngerana-ngerana, cerita uga kin atena sura-surana, uga ka sura-suranta man anak bage. Jadi, adi bas pekan enda pe banci ka doa syafaat. Anak notoken orang tua, orang tua notoken anak bage. Jadi, si pernah kugejapken anak notoken orang tua. La momon si arap orang anak te notoken orang tuana si hal-hal yang la si anggap. Siakap ni kesehatan, rezeki ngenca totokenna. Tapi totokenna, mon-mon terharu kita. Bage kan arah kebaktin enda, arah toto enda pe, banci kita sitandai anakta, bage kepe sura-sura anakta ateta. Bage pe kita nande, langa adina hari-hari biasa, mungkin la ia jujur man banta, la ia terus terang. Tapi arah kebaktin si lakoken kita umpamana, banci ia ngerana, banci ia secara tidak langsung ngajarken nandena, bagi ngajarken bapana. Agi kami bagi kak rusur mak, bagi kak rusur pak, bagi min nina umpamana bagi cerita ndai. Sangat hal luar biasa. Nah, jadi i jenda kuakap senina Moria, maka ipersingeti bas wari si enda man banta kerina kita Moria, gelah mabai jabunta, mabai kebaktian keluarga nina jenda ndai. Nah, jadi terlebih-lebih bas paksa si gundari kuakap, kita la banci tatap muka bas PJJ, bas kebaktian, mungkin sangat pengaruh kal man banta, man anak-anakta. Jadi i bas kebaktian keluarga enda sangat-sangat cocok kal kuakap bage. Jadi walaupun kita misalna la siban berupa penggejapen, hanya membaca firman secara bergilir, berdoa syafaat secara bergilir. Sangat butuh kita. Bagaimana kita bersama-sama keluarga, bersama-sama anak bapa di tengah keluarga memuji Tuhan. Bersama-sama kita melayani Tuhan. Sangat luar biasa. Bage me kuakap senina Moria, adi langa silakuken i bas paksa si gundari, sangat-sangat perlu mari silakuken. Adi enggo silakuken bagi piga-piga kita, tetap kita bertahan, tetap silakuken. Gelah alu bage min bas jabuta pe teridah kerna keleng ate Tuhan man banta. Bagi situasi si gundari, melala kal bagi anak-anak KKR lah ningku, dia mengikuti KKR mungkin dengan serius atau mungkin dengan bermain, tapi dengan adanya kita bikin kelompok kecil dalam keluarga, hanya sekedar baca firman, berdoa bersama, bergilir, mungkin indah gitu ya, mungkin lebih indah. Nah, jadi enda me kuakap sitik tambahi kami i bas kerna temata i bas wari si sendah, mari silakuken selaku Moria kita, bersaksi kita i bas tengah-tengah jabuta, si mulai silakuken i bas jabuta masing-masing. Enda ngenca banci itambahi kami, bujur. Sebelum irangkum pendetata, rende ka kita lebe i bas Kitab Ende-endenta 279 ayat 1 ras 4. Ya, jadi Moria si nikelengi Tuhan, mejuah-juah man bandu kam kerina, i ja pe kam ringan, Shalom. Jadi, puji Tuhan, banci denga kita ngorati Kata Dibata pada masa COVID enda pe, sebab e nutrisi si sangat penting kal man banta ke pola pikirta. Jadi sangat-sangat penting. Ras teks Josua, Josua 24 ayat 14 seh 18, si jadi renungen man banta, enda teks yang sangat populer, si mbabai kita, uga kita sada keluarga, sada jabu, nggeluh erkiniteken man Tuhan. Aminna pe enda populer, ateku min lit kari hal yang baru si banci sialoken, bage pe Kata Dibata banci nggeluh ketika kita lakukan. Jadi ketika kita tahu ras si lakuken. Jadi dua ndai si enggo ngerana, luar biasa ya, saya sangat bangga. Kedua si ngerana bas wari enda tentunya sudah punya aksi lako erbahan tujuan si nomor 2 i bas renungenta. Oke, jadi, Moria si nikelengi Tuhan, kucidahken lebe piga-piga hal i bas renungenta enda. Si pemena e me Josua encidahken pengalamen bersama Tuhan. Tuhan i bas teks renungenta i jenda kerina e huruf besar. Alu bage, e me Jahwe. Bangsa Israel la banci nyebut kata Jahwe, erkite-kiteken begitu kudusnya Allah. Jadi, bicara i bas teks renungenta i bas wari sendah enda, Tuhan kerina enda, huruf besar, enda tulisan aslinya adalah Yahweh. Jahwe si nepa langit ras doni, bage me kirana. Jadi, ituriken Josua pengalamenna, bage pe pengalaman bersama Tuhan, pengalaman bersama umat Tuhan, i bas ndarat, i bas taneh Mesir nari, kai enggo si ilakoken Tuhan nandangi bangsa Dibata enda kerna penemani, pengkawali Tuhan nandangi bangsana. Jadi Tuhan ningen e tetap Dibata Jahwe, ya. Dibata Jahwe begitu. Enda ia si pemena. Si peduaken, i jenda icidahken secara tersembunyi, icidahken secara tersembunyi bahwa kinatana, aminna pe lit Dibata Jahwe si nemani engkawali bangsa Tuhan enda, tapi beberapa di antara umat Israel enda langa bo 100% kal tek man Dibata Jahwe. Arah ja indikasina? Indikasina tek denga nandangi allah-allah yang lain. Ada i bas teksta enda ndai, dibata si deban. Dibata si deban nina, D-na e huruf kecil ya, Dibatana e huruf kecil. Ini bukan Allah. Enda labo Dibata Jahwe, tetapi dibata ise? Dibata kalak Amori, dibata kalak Mesopotami, dibata kalak Kanaan, dibata kalak Heti, dibata kalak Girgasi dan sebagainya. Jadi, ternyata, realna lit denga ka kepeken umat Tuhan enda menduakan Tuhan. Bage me, erlua-lua secara kiniteken. Alu bage, si peteluken, lako banci menjawab pergumulan i bas paksa si e, Josua erbahan pengakun. Pengakun enda me jadi renungenta sendah. Pengakun, "Aku ras isi jabungku, Dibata saja ngenca isembah kami." Jadi, bage Moria si nikelengi Tuhan, adina secara mulut, kita pasti sudah mengaku bahwa Dibata Jahwe e jadi Dibatanta. Secara mulut, ya. Sangana kita ngawanken, sangana ialoken, pasti kita ngataken bahwa, "Aku tek man Dibata Bapa," bage me kirana. Tetapi dari segi realna, labo ka aku memvonis, tapi banci kang kita menduakan Tuhan, bali ras umat Israel enda ndai. Artina, ketika kita tidak mempercayai Tuhan 100%, berarti lit denga i je porsi Allah yang lain. Lit denga je porsi ntah pe bagian dibata-dibata si deban. Jadi, e me makana i bas wari si sendah enda, nembah Dibata e me merupaken pilihen. Merupakan pilihan. Musa pe tupung sangana ia nggeluh denga, tetap nge ingetkenna bangsa Israel. I bas kitab Ulangen, kitab piga-piga, ikatakenna bahwa, "Kupepilihken man bandu, apakah kam mau memilih kehidupan atau kematian? Apakah kam memilih Tuhan Dibata Jahwe atau allah-allah yang lain?" Jadi, litna 10 pedah Dibata pe salah sada si melatar belakangisa erkite-kiteken bangsa Israel labo setia man Tuhan. E makana jadi lit 10 pedah Dibata. Jadi, pengakunta kerna Dibata e merupaken pilihenta. Ras Josua pe labo ia memaksa. Tapi, adina aku ras isi jabungku, Dibata saja si sembah kami. Bage me nina Josua, lako banci menekanken pemilihen nandangi Dibata Jahwe. Enda me si jadi renungenta i bas wari si sendah enda, Moria si nikelengi Tuhan. Jadi, memang Josua enda dilaki, ma bage kin, PA-nta sendah PA Moria. Tema pe, mbabai isi jabu nembah Tuhan. Jadi, la kepeken terjeng tanggung jawab Mamre, tetapi tanggung jawab Moria pe ikut mbabai isi jabu nembah man Tuhan. E maka dua ndai kam si enggo nuriken penggejapen, tentuna enda jadi, ya, penyemangat ya. Aku pe tambah gegehku kuakap bagem kirana. Jadi, anar tambahna kam ikut muat bagin i bas erbahan kebaktin i tengah-tengah jabundu, ertambahna kuakap gegehku pe, bage me maksudku enda. Sebab sama-sama kita untuk belajar tentang Tuhan. Ras-ras kita mendalami kerna Kata Dibata, tentuna, anar ras-ras kita mendalami Kata Dibata dah kam, nandangi seri me kari penggejapenta, bage maksudku enda. Makana erteremna kam ngelakoken, ngaturken kebaktin keluarga, ergegehna iakap kami i bas melayani i tengah-tengah gerejanta pe. Jadi, Moria si nikelengi Tuhan, erbahan kebaktin keluarga, tentuna ini sangat penting. Tapi nanamna la bagi si ngketep lacina. Engkai maka sangat penting ningku? Sebab ketika kita melakukan kebaktian keluarga, kita sedang membentuk karakter. Karakter anak-anakta, termasuk karakterta pe. Sebab kita pe langa bo lulus i bas Pustaka Si Badia. Membentuk karakter si isura-suraken Dibata. Adina i bas padan si mbaru katakenna karakter Kristus, ini ya. Si peduaken, ketika kita melakukan kebaktian keluarga, kita sedang membentuk mental si positif nandangi anak-anakta. Mental si sangat-sangat positif nandangi anak-anakta. Ras si peteluken, ketika kita melakukan ibadah keluarga, tentuna kita sedang mempersiapkan perilaku si positif nandangi anak-anakta. Jadi, lit telu hal si sangat-sangat penting kal pengkenaina i bas ibadah keluarga enda, pembentuken karakter, pembentuken mental, ras pembentuken perilaku. Jadi, enda penting. Ini sangat penting sekali, sebab enda me si jadi modal kehidupan anak-anakta i bas kegeluhenna seterusna. Jadi, adina menurutku, pembentukan karakter, pembentukan mental, pembentukan perilaku itu bukan hal masa depan, tetapi itu adalah kebutuhan sekarang. Itu adalah kebutuhan sekarang. Makana, puji Tuhan, adina enggo ndai kam lit si melakokensa. Jadi, enda me kekelengen Tuhan si jadi renungenta i bas wari si sendah enda. Jadi, bagem kuakap, adina tema, mbabai isi jabu nembah man Tuhan, dengan teks Josua 24 enda, alu bage tambah tanggung jawabta selaku orang tua. Aku ningku labo selaku Moria saja, tetapi selaku orang tua. Empat hal ateku ku-share menjadi tanggung jawab kita ketika kita melakukan renungenta i bas wari si sendah enda. Jadi ketika kita ras-ras melakukan ibadah, ketika kita ngajarken anak-anakta kerna Kata Dibata, berarti si pemena, orang tua sedang mengutamakan Tuhan. Nah, jadi kita sangana kal encidahken bahwa kita mengutamaken Tuhan i bas kegeluhenta. Adina kakak ndai sebelum PJJ, adina kakak Mamak Nopen ndai i bas 10 wari sebelum pekan doa. Jadi adina ningku setiap hari, adina kami erpagi-pagi, setiap pagi-pagi sebelum melakukan aktivitas, kita berdoa bersama dengan bergilir i tengah-tengah jabu kerina kami bergilir baba toto dengan versinya masing-masing. Ada ertoto man Tuhan, labo man pandangen. Uga ia berhubungan dengan Tuhan, begitulah. Bage kin ia, jadi, e maka si Ben pe enggo me ia baba doa syafaat. Si Angel pe bage bas gilirenna. Enda ia yang pertama, mengutamakan Tuhan. Si peduaken, e me, orang tua mendidik anak-anak gelahna mehamat man Tuhan. Ketika siajari ia kerna Kata Dibata, e ertina kita sedang mendidik anak-anak mehamat man Tuhan. Tuhan Dibata si Mada Kuasa, sebab labo banci pagi lalap ras anakta kita. Tapi e makana harus nge sibabai ia mehamat man Tuhan si Mada Kuasa. Enda ia. Si peteluken, mbabai keluarga erkomitmen, setia i bas erkiniteken man Tuhan, tambah ka pe melayani Tuhan. Oke, ya. Jadi, ketika kita melakukan firman enda, berarti kita sebagai orang tua mbabai keluarga lako erbahan komitmen setia beribadah man Tuhan, si khusus-khusus ditambah melayani Tuhan. Bage kin ia, ia jenda si peteluken. Ras si peempatken enda me, orang tua sedang memberi teladan akan takut akan Tuhan. Jadi ketika kita ngajarkan anak-anakta i bas Kata Dibata, ertina kita sangana memberikan teladan bahwa kita pe takut akan Tuhan. Jadi enda me empat hal si banci ituriken kami man banta si i bas renungenta. Ketika kita ngelakoken firman Tuhan i bas wari si sendah enda, kulihi sekali nari, ternyata orang tua menyatakan mengutamaken Tuhan, enda. Si peduaken, mendidik anak-anak segelahna mehamat man Tuhan, hormat man Tuhan. Si peteluken, mbabai keluarga segelahna berkomitmen, setia beribadah ras man Tuhan, dikune ipilih Tuhan secara khusus melayani Tuhan. Bage ka. Ras si terakhir, memberi teladan bahwa kita sedang takut akan Tuhan. Jadi, enda me si jadi renungenta i bas wari enda, kata enda ipasu-pasu Tuhan, mbelin gunana man banta kerina. Bujur. Bujur man pendeta, enggo ka bereken durang kumen man kami. Gundari enggo ka seh kita i bas persembahen, si buka Kitab Ende-endenta nomor 290 ayat 3. Perpulungen Tuhan, marilah ras-ras kita ertoto i bas pertoton syafaatta. Ertoto kita. Ngataken bujur kal kami man bandu, Tuhan. Keleng atendu e la erleka man kami sekalak-sekalak i bas kerina paksa-paksa kegeluhen kami. Renungen kami ngajari kami, uga kami mengutamaken Tuhan. Ipilih Kam tendi kami, gelahna banci terkelin. Ipilih kami Kam jadi Tuhan Dibata kami. Erkite-kiteken Kam me si enggo nepa kami, ras lanai terbeligai perkuah atendu si ialoken kami tep-tep paksa. Bujur Bapa, pengasupkenndu kerina anak-anakndu Moria, mbabai kerina seisi jabu pe, lako banci nggeluh erkemalangen man Tuhan. I bas PA kami wari enda, enggo lit komitmen anak-anakndu Moria kerina, maka banci erbahan kebaktin keluarga, ntah maun enda seminggu sekali, ntah maun enda telu kali seminggu, ntah maun enda tiap wari. Enda pe kerina ipasu-pasundu segelahna banci pe menaken kitik-kitik nari, anak-anak kami pe enggo iajari gua nggeluh erkemalangen man Tuhan, segelahna karakterna pe rikutken sura-sura Tuhan, mentalna pe mental sekalak anak-anak Tuhan, alu bage teridah pe arah pengkebet geluhna, e me anak-anak Tuhan. Bapa kami si ni Surga, Moria sektor Tesalonika, si enggo ipilih Kam, pakeken Kam, babai kami i bas PA Moria i bas minggu enda pe. Kam si semulih nandangi anak-anakndu enda, bereken kesehaten, kejuah-juahen nandangi ia, bereken Kam keriahen, kemalemen ate nandangi ia pe, seh tuhu-tuhu banci ngasup ia, lako banci ncidahken kinitekenna segedang-gedang wari. Bapa, pengurus Moria sektor, ajarindu lako banci mengkoordinir pelaksanaan pelayanen i bas masa-masa COVID-19 enda pe, bage pe kerina Moria GBKP, i ja pa pe ringan, Keleng ate Tuhan tetap si nemani ngkawalisa, seh tuhu-tuhu banci pe kerina Moria GBKP banci jadi usihen teladan tengah-tengah jabu. Motivasi-motivasi guna ngerembakken diri man Tuhan, Kam si masu-masusa, ajarindu pe Moria, lako banci bekerja sama ras Mamre, segelahna sada ukur, sada arih, i bas ngepkep jabu, secara khusus nggeluh erkiniteken man jabu. O Tuhan Dibata, Bapa kami si ni Surga, enda me dagena pengarapen kami, o Tuhan, itotoken kami pe nandangi kegiatan-kegiatan gerejandu ku lebe, Tuhan si masu-masusa, segelahna banci terlaksana dalan mehuli, jumpa kami ras Kam, dat kami katandu, tambah gegeh kami, guna banci mentasi wari-wari kegeluhen enda. Teman-teman kami, si sangana i bas proses pemulihen kesehatan pe, kerina anak-anakndu kemahenndu, la ibelasken kami pe, tangkas man bandu, Tuhan si erbahanca lebih sempurna kesehatan daging kula kerina anak-anakndu enda. Bujur Bapa, enggo iendesken kami persembahen pengataken bujur kami. Aloken Kam, janah ajarindu gerejandu i bas makeken persembahen enda jadi kebayaken i bas pelayanen rumah Tuhan. Tambahi gegeh kengasupen man kami, maka erbeluhna tetap kami ersembah man bandu. Enda me dagena pengarapen kami, Bapa. Alemi Kam kami bas dosa ras kekurangen kami, maka metunggung tetap kami igelari anak-anakndu saja. Dengkehken pertoton kami enda, Tuhan, sabap reh kami man bandu. I bas gelar Jesus Kristus si enggo ngajari kami i bas pertoton Tuhan, ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, reh min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup i bas wari sendah enda. Alemi min salah kami, bagi alemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami ibaba Kam bas percuban, tapi olangilah kami bas idur si ilat nari. Sabap Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian, sedekah-dekahna. Amin. Moriata enggo dung, tetap sijaga kesehatenta, ikuti protokol kesehatan. Salam sehat man banta kerina. Mejuah-juah.